Dia mintanya kagak berhubungan lagi ame mantan-mantannya. Si Rano, Roni Libel, Tom Cruise. Bolot. Iya tuh, semuanya nya turutin. Dia pengen nya boto, nya ikut fitness dah tuh, sampai gempor-gempor. Tapi apa balasannya? Apa balasannya? Apa? Ayo, ayo apa yo? Air tuba dibalas dengan air. Apa sih ini? Sungguh-sungguh begini. Udah gua akan ah. Iya, tukang es itu kali. Tukang es biasa babe tuh yang langganan, tukang es cendol. Iya. Beli. Subuh udah ada tukang esnya, mana suaranya sih? Oh iya. Bisa. Hah? Halo semua. Kenapa lu pada mendelik aja? Ya Allah nih tongkat. Kayak ngeliat Miss Universe aja lu ah. Ilah. Aduh, Allah iya. Pramuka bukan, tentara bukan. Kenapa dandan begini sih? Dulunya orang-orang tuh udah pada sibuknya nyarinya. Sebelum subuh tuh kita pada tahajud dulu, minta supaya nyak selamat. Ya ampun, sebuah rumah sakit tuh udah pada kita datengin. Kantor polisi udah pada kita laporin. Ini malah gembul begini udah kayak turis nyasar. Di mana aja sih? Nya habis hiking, mendaki gunung. Hah? Mi, ambilin air, Mi. Air? Buat mandinya Mumun. Ya, jangan mandi di sini dong, ya. Bukan buat ngelepin lu tuh. Iya, buat minum. Hausnya habis jalan jauh. Ngobrol deh. Ih, Nyak Mumun. Nyak Mumun udah tua-tua ya elah, udah kayak benang kusut pakai hacking-hacking. Mau ngapain? Kagak mau ngapa-ngapain. Habisnya gue sebal tuh sama si Kong Sanusi. Toto keladi, playboy cap mulut keket. Daripada gue stres di rumah, mendingan gue refreshing ke gunung. Allah, refreshing Nyak Mumun. Nah. Kalau Nyak Mumun stres, ya sebel kagak usah hacking. Teriak-teriak aja no di laut Ancol. Bel dicekek sama temennya si manis no yang botak. Pijitinnya ya ampun, umur udah kepala 6 mau maghrib, kelakuan masih kayak anak puber aja. Lagian Nyak kan bentar lagi kan mau merit sama Kong Sanusi. Masa bubar sih gara-gara cemburuan doang ya? Ah, biarin dah bubar dah. Soang kelakuannya emang kagak pernah berubah. Hatinya tuh pegel, tau nggak ame kelakuan si Sanusi nasi basi entuk. Nyak Mumun. Kalau hatinya Mumun pegel, ntar deh Put urutin. Iya, Put ya. Nyak kurang sabar apa Put sama dia Put. Put pan tahu ya. Kalau malam minggu pan Puput tahu tuh ya. Kalau Nyak Mumun kagak diapelin, kagak pernah komplain. Tuh dengerin. Alasannya Put, dia tuh rematiknya kambuh. Ah, paling juga bohongnya. Iya, dia mintanya kagak berhubungan lagi ame mantan-mantannya. Si Rano, Roni Libel, Tom Cruise. Bolot. Iya tuh, semuanya nya turutin. Dia pengen nya boto, nya ikut fitness dah tuh, sampai gempor-gempor. Tapi apa balasannya? Apa balasannya? Apa? Ayo, ayo apa yo? Air tuba dibalas dengan air susu. Kebaliknya. Air susu dibalas sama air tuba. Oh. Udah berubah ya? Cuek, orang marah sih bebas ngomongnya. Nyak Mumun. Kong Sanusi bener-bener merana ditinggal Nyak Mumun. Buktinya semalaman deh kemari sesungukannya. Ben wae lah, sopo sing mikiri. Terus kenapa terus? Nyak, kan kemarin sore Ae pan lewat di depan rumahnya Mumun. Ae ngeliat Kong Sanusi lagi duduk ngejedok ke orang Kongo. Terusannya sorenya lagi pan Ae lihat lewat di depan rumahnya Mumun. Ae lihat Kong Sanusi masih bengong aja Nyak, sampai dilalerin. Kasihan Nyak. Biarin aja dah EGP dah. Udah minum dulu biar hatinya tenang. Iya. Pelan-pelan ya. Nyak. Wah, elah. Makasih nih. Loh, Nyak Mumun mabuk teh manis. Apa aja? Udah deh lo sekarang telepon Iya, Kong Sanusi biar dia udah pulang. Kagak usah. Ntar dia kegeeran lagi do tuh dibilang-bilangin. Duh. Emangnya lelaki dia aja yang demen nih sama Nyak Mumun nih. Bererot. Iya, bererot, tapi orang gila semua. Kong Sanusi tuh, Nyak, bener-bener merana ditinggal Nyak Mumun. Nyak, dia bener-bener cintrong deh sama Nyak Mumun. Iya, betulnya. Zaman ayah dulu sih, Nyak, kagak begini-begini amat, Nyak. Nih, sama si Rugaye dulu. Giliran dia ngambek, Nyak, nyuekin ayah, cuekin lagi, Nyak. Akhirnya dia sendiri yang keblingsatan. Iya. Heran nih, Dine. Model rengginang begini demenin. Lu jangan pelecehan ya, Li, ya. Gue buktiin kalau perempuan tuh ya kagak mesti tunduk sama laki-laki. Nah, betul. Jangan mainin perasaan wanita ya. Enak aja. Apa? Apa lagi? Kagak. Segitu aja juga. Tapi nya bener nih nggak mau balik nih ya. Kagak. Kita kalau dirayu sama Kang Sanusi. Iya. Kan pekelepekan. Kayak ikan kurang air. Tidak semudah itu ya. Enak aja. Kalau emang dia mau balik sama gua, dia kudu ada syaratnya. Apaan? Syarat apaan? Ayam hitam, ayam putih. Bukan. Dia kudu bisa main gitar. Hah? Main gitar? Iya. Sekarang Pak Nyak Mumun nih lagi ngefans. Gue megang ketimpringan aja pales main gitar. Ya, daripada gue suruh bikin danau semalaman kayak Sangkuriang mau loh. Enggak. Mendingan suruh bisa main gitar. Kan enak tuh. Kalau kita pacaran bisa nyanyi berdua. Iya. Kalau kagak punya duit, enak kita bisa ngamen di biskota. Tapi kan ya. Alah, udah kagak usah pakai tapi-tapian. Waktunya cuma seminggu. Kagak bisa main gitar. Jangan natap deh balik sama Aye. Seminggu pun. Ya. Ya ampun, mending injak belai. Udah, kagak usah protes-protes lagi dah ya. Protes juga percuma. Agak terbit tuh sipnya. Apaan sih sip? Surat izin pacaran. Udah deh. Udah sekarang beli gitar di sono buruan belajar biar pinter. Mau belajar gimana? Ih, oon banget nih di sini nih. Udah sono ah. Bikin kesel aja sih. Jangan balik dah sebelum bisa. Ya ampun. Udah sana. Dia ilah, kesian bener. Mumun nakal ya, cambuk aja. Ngapain lu kemarin nenek-nenek oblak? Cuma pengen buktiin, segitu aja ngambek lo. Ih, kok kaburnya kok cuma 2 hari? Kenapa kagak sekalian 2 tahun? Biarin kamu tenang, kagak berisik sama suara cempreng lo yang kayak piring kaleng pengemis. Begajul. Apa hak lu tuh ngurusin urusan aye? Lagian nih mah mulut-mulut aye. Begini-gini kan biar cempreng juga Dolby System. Emangnya lu tuh sember kayak bas kotak sabun. Ih, apaan tuh? Apa hak lu tuh ngurusin urusan gua sama si Sanusi? Hah? Lah, ini kan urusan aye juga. Ih, Sanusi pan, gacuan aye nyawa samber. Ih, samber-samber. Emangnya gua maling jemuran, samber-samber. Sanusi tuh yang ngepek-ngepekin gue. Lagian, gue jadi sama Sanusi juga setelah putus sama elu, itu juga gara-garanya lu masuk rumah sakit jiwa. Hah? Emangnya gue gila? Orang gue cuma sarap. Amit-amit sarap. Udah deh, kalau emang lu bisa deh, lu kepekin lagi dah no si Sanusi. Kepekin. Gue cium tuh jempol kaki lu tuh yang kayak jahe. Jadi gue akan berjuang sampai titik puspa. Sampai titik darah penghabisan buat dapetin lagi si Sanusi. Aye bakal rayu sutradaranya biar jadiin Aye ame si Sanusi. Curang nih. Udah buktiin kalau lu tuh bisa ngerebut si Sanusi dari gua. Lah, ngapain kagak bisa? Ayo orang kaya. Punya sawah, kebun kelapa, empang. Nah lu apaan? Menang dicombel doang. Emang gue sih mah kagak punya apa-apaan. Tapi gue kagak gila kayak lu tuh. Hah? Sekali lagi bilang gue gila, gue cekek lu. Tuh kan? Tuh, mulai lagi dah tuh sarapnya kamu kan. Makanya jangan bilang gue gila dong. Ih, Kalaupun kagak gila, gue tes dah. Nah, ayo jadi ayo tes. 2 tambah 2 berapa? 2 tambah 2, 22. Yeay, pasti gila.